Күнәкші болсын, сөз жаңа оқаға қарайсыз. Бұл саатқа қабартымалқарын жешауында болған бір қауымаған ал ішпілі. Сізді мен жаңғы Разлан Мариям шағырай теме. Россия Федерацияны президентіні шехар округланы бұл муниципальный райуланы жер-жерлі самоуправление орғаларының ішлеріне баға бичуыны үсінден указы жешауда тірі бардырлады. Қабартымалқарда ол қалай тамамланғанны республикан 13-ларда ес бұрадыла. Аңа көре алчы шехарлар райулада ачықланадыла. Қабартымал қарыны басшысыны құлығын бол жалы толтырған Юрий Коковны бойруы бұл шахар округлан бұл муниципальны райуланы шахар ем районы самоуправление орғаларыны озған кезуде ішлеріне берілген бағағы көре жерлі ем грантла үлешуіні үсінден ұны өтілгенді. Хорлағалыға республикалы бюджетінде 2014 жылда муниципальны құрал ұлан бюджетлеріне бөлінірік ақчадан 13 миллионнан артық сом берге борчулы етілгенді. Ал чыла 3 қауымға бөлінгенділі бірінші тезмеді Нальчик ен Бақсан шахарла бардыла. Нальчике 3 миллионнан артық сом ақча бөлінірікті екінші қауымда Чегемлі Черек райула хорлағалаға саналғандыла. Алаға 4 миллионға жуық сом ақча сауға берілікті. Бақсан Емлескен райула 3-ші қауымда хорлағандыла. Бақсанчылады 4 миллионға жетер-жетмез грант қолы болықтыла. Біздің телерадио компания жаңы жылының алында «Халқ назы» деген атбұла жандауырлық акция бардырғауының өткен еді. Акцияның шетлерінде біз бір қауым адамға бұл үшілуқ берер оңтап қамыз. Шаген Цуков Емгалав қуатлы орамла бірге қошылған жерде үскен назы терекчіке қар сүйген келіп тілеклерін алғышларында жазып білдірер оңлар бар еді. Наталья Родина біздің акция біз бардырылған күледі кесіне ұлу жарсуын жүреген рахасыз еткен болуының үсінден де қапарлағанды. Аны туудығына 6 жыл толғанды. Қиын ауырулы болған себеплі ба, жасчық жүреген ұлтыралған оқына ет алмайды. Аңа енші тренажер болу шағылығы еді. Жарсуға үйірні алы әқча оңар жоқты. Бұ тілекіні толтырған тынч болмады біздің телерадио компанияға. Тренажер алырға ақша берге сүйген адам барды, аны керегіше қайырланырға болушалық специалиста табылмағанды. Наталья, жаңыз кесіне тудығы үшін ұғай біттеу ауырулы сәбиле үшін дәтілегенді. Республикада ДЦП ауырулы сәбиле тұручы әнші сәби сат ачылса, не қадар ата-анаға біраз жеңіл болыр еді деп та жазғанды тілегенде. Нәчікіне 3-ші номерлі школа интернатына деба войны ауылда жашағала 4000 сом ақча жиғандыла. Біздің телерадио компания ол ақчаға сәбилеге қол ұсталықла көрешкенде керек инструментлені алғанды. Нәчікші Надежда Иванова ағач материал абыла ішлегенде кереклен кесінден де сауаға бергенді. Черек районы промкомбинатуа материал абыла болышығанды. Фурманова орамда орын алған ұлайған. Жаңыз адамла тұрған интернатта жашағалаға өчегендегі теплица комплексін келечілері сауға еткенділі. Ахмет Кишевнің жарсуына бұл шырға сүгеліді аз түйілділі, жасчық еркен жүрі алмаған себепле садақтан оқбыла аттырған секцияда жарауын тоқтатырға түшкенді аңа. Сюжетін көргелі көп адам сөрештілі бізге. Спонсор берген ақчаға біздің телерадио компания Бавария такси біле келішім таусығандыла, Бавария жасчықны бек аз хақ бұла жүз кере елтірікті, жарау өткен жеріне, кеслерінен де елісін қошығандыла. Терекні школа интернатында осы біле китапла тілегенділі республикадан жешағылан жүрек қалалықларын себеплегінен аслам китап жиылғанды алаға. 15 китапны призвани атлы мед колледж алғанды, миллет тіледі китапла бұла школчылаға Эльбрус китап басманда себеплек етеріктілі. Бізіне берілерімізді көргістілген Диана Абанокова бұла Ислам Хашхожевға терекчі бір пенсия жетішеру, бір шер мен сомақ чөбергенді. Эдельвейс атлы творчестволы клубға жүргелі де болушылық әткенділі. Жазарға сұрат ішілерге керекілі білі де қуандырғандылы аланы. Бұйылғы жылыны белгісі атлағауы әнші республикан ат спорт школынауы Сады Баксана мүлкітен алмала берілгенділі. Республикада жашағалластыны сауғаларуа бұқы. Бұ спорт школы финансирование жетішмегені білі байламын жануарлаған яшатырға да білмей тұрғандыла бір кезуде. Бұ жандауырлық акция башланған кезуде бізнің жарыстықан ішілейді болдыла болса да бірінші атлам қайсы жүмішдада жәңіл болмайды. Аны аңылай бізді ішіне тоқтатмадық, аны бұла бүгінге бітті өтелеклеге себеплегеттерге қолымыздан келмегенесі де жаңы жылға байрамлада көплен көлерін көтірірін тапқан біз. Спартак Нальчикне пресс аташесі Таймур Астарканов твиттерді білдіргенен көре командаға іш хақла борчыланы төлерге бір ұйық берілгенді. Клубны басшыларына кризис болымнан шығарға да бұйрық берілгенді. Клуб үшін фанатлада тілейділі республикан басшыларына сезонның ойыларын бошарға себеплік етергеліп. Ол заманда Спартак Нальчик профессионал қауымча сақланырықты. Бізіне бері бізге бөрінген заман бұшалады бұл сұатта күнні қалы, тамбыла 11 сағат 40 минутта жаңылықлы басақлаймын. Сау қалыз.
Бүгүн кабартымалкарда күн булутлуу болуп турулуптум. Зоскрандо күндүз 3 градус суукулук белгиленеди. Миңетөө тересинде 11, Тарнаузда 6, Баксан чеген аркылуу шаарларда 2 градус. Майын прохладный районунда да 2 градус. Теркемлескен районунда күндүз 2 градус. Кашкатауда 1 градус суукулук, Начикте күндүз 1 градус жылуу деп билдирет эле күндү халына караучулар.